Ringkaphā ngazinwui salām saikorali midalei, rimeithuida khamataiya pao hāngmili. Reikasang khuirā khavai state hili samphangda khalei lanbing mathāda shikachin darkar sāhaira da Governor Dr. Najma Heptulla na hānghaira. Kala North East Olympic Games ngareoda khaleiwui vang Khuman Lampak Sports Complex li sākhamathā otsin singkahaira. Ngazinwui pao maron maron yangda ngarumsa. Reikasang ot mangā khuipai khavai state hili samphangda khaleiya lanbing mathāda shikachin darkar sāya da Manipur Governor Dr. Najma Heptulla na hānghaira. Tui hi Raj Bhavan wui Durbar Hall li National SC ST Hub Manipur State Conclave khuikaka atamli phongkashokna. Conclave chi Micro, Small and Medium Enterprises Ministry, Government of India wui azingli National SC ST Hub Central Sector Scheme launch sākhami akai akha sāda rungmi kahaina. Chief Minister N Biren, Director Ministry of MSME L Haokip, SC ST Forum wui National Working President, Legislator kala Parliamentarian sāda khalei Inter Iqbal Singh athumla conclave chili rāzanga. State hiwui ajikum matili leida khalei yaron ngalābingna state hiwui eina samkaphang lanbing chi shichinda reikasang khuirāngasak khavai sāphalungra da Governor na hānga. Manipur basically is a agriculture-based society. We have different type of agriculture. We are very lucky that we have got this, one of the eight, among the eight hotspots of biodiversity. Our state is there. We have one of the best type of agriculture products, which are nowhere else. We have black rice, which grows nowhere. Now, but we should be able to promote it, to export it, to let the people know about it. There are many products. There are more than 500 different varieties of medicinal plants available in our state. How many medicinal plants have been identified and made use? There is a great potential that people should put pharmaceutical industry over here. May not be very big, but we can grow more such useful medicinal plants and put pharmaceutical industry in our state. How many people know in the rest of the country there are 600 different varieties of orchids in our state? And if we grow those orchids, there's a great potential in floriculture. Kazip chili Chief Minister N Biren na lam matuimida, atam atamwui athishurda sorkarna ngarānmida khalei scheme kala project ngatateidawui eina ithumwui mashun kala samphangran chi samphang khavai kapangkā kahaiya minganinbingli machihānla khalattana kankhana samphang khavai sāphalungra da hānga. Autonomous District Council, 134 crore were sanctioned directly from the center under 14th Finance Commission. Do you know where the money has gone? Any of the tribal people, do you aware what development has been taken place in your districts through that money? Who is monitoring? Where the civil society has gone? Where the student body has gone? So this kind of monitoring systems from the public, madam, we need. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ, needy people support ꯁꯤ ꯌꯧꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ, ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯨꯈꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, monitoring say don't depend only on the government. Monitoring ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ student body ꯈꯪꯗꯦ, civil society ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯅ monitor ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. You can ask to the government, how much money have you invested for these particular things? Then automatically government will say, this much of amount has been given. Then you can check. ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ counter check ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ October 24 eina thuilaga October 28 eina tangda Imphalli khalei Khuman Lampakli khare North East Olympic Games ngareokida khalei chili khangashik leilaga aja Sports Complex chili sākhamathā otsin singkahaira. Khangareoli kazanga mibing, khangareoli ningkasanga mibing, police personnel kala Department of Youth Affairs and Sports wui official bingla sākhamathā otsin singkakā chili rāzanga. Pheikar chi Education Minister kala Manipur Olympic Association wui President sāda khalei Th Radheshyam wui supervision azingli rungmi kahaina. Cleanliness camp chi kupsang kahai thili Minister Th Radheshyam na phongshokda camps hili North East Region wui eina khangareo mi thingkhani shukhana ungzangra da hānga. Sākhamathā otsin chi Swachh Bharat Mission wui azingli complex chiwui alungli leida khalei infrastructure ngatateida sāmathā khavai kala Olympic Games mangareo phokranglakha complex chi tharmathenglāk eina haisā khavai khuikā kahaina da hānga. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ appeal ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯀꯤ facility ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ walking ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯈꯣꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛ ꯕꯣꯇꯜꯒ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯖꯤꯟꯕ, ꯁꯣꯡꯉꯤ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ Manipur Institute of Management Study, MU li aja Startup Boot Camp akha haophok haira. Camp chi Entrepreneurship and Skill Development MU eina MIMS Ninia Consultant Private na ngarumda rungmi kahaina. Occasion chili MU wui Administrator General Singh na matuimida, hikathā startup hi state wui alungli mathāmeithui kaji scheme akhana da hānga. Successful entrepreneur akha ngasā kajiakha risk khuilaga budget mathālāk eina semda, ningrin chuilāk eina ot makhunda sāphalungra. Ana ngarumsangluida hikathā program hi athei mathei ngasak kajiakha ot kasāwui quality chi maintain sālaga ot chi haksang khavai kasā tharan athei matheira da hānga. Babina Group of Company wui Chairman Dr. Th Tapali, School of Social Sciences wui Dean Professor N Lokendro, Planning Department wui Director Th Munindro, MIMS MU wui Director Professor Th Ibohal Meitei athumla occasion chili rāzanga. Saiton li leida khalei 54 Battalion BSF na aja Saiton Government High School li BSF Martyrs Day mayon haira. 54 BSF wui Commander SISK Singh kala school chiwui Headmistress K Batmi athumla zimiksho khamayon chili rāzanga. Sāthat kahaiya kala school chiwui eina lairik tamkakā Constable CT Lin Khohao lila khayākashi phongkashok sāda awonla chikat haira. 54 BSF wui Second in Command MK Simde nala school chili Headmistress wui through eina sports materials yaomi haira. Gairang Khomidok Khabeisoi Anti-Drug Joint Committee kala 15th Assam Rifles na ngarumlaga Khurai Makong Market li medical camp rungmi haira. Joint Committee wui member bing kala 15 Assam Rifles wui officials bingla camp chili rāzanga. Major Abhimanyu na phongshokda medical camp chi apam chiwui ringanaili khalei ramnaobingli kazāt ngahākhui khavai rungmi kahaina da hānga. Joint Committee wui Secretary MD Anwar Shah nala phongshokda camp chi yarui rin phasā mathāsangmei ngasak khavai kala ari arai zamkhor shikachinwui eina ngatei ngasak khavai rungmi kahaina da hānga. Moirang MLA kala Manipur Government wui Chief Whip P Saratchandra na wui kathān azingli aja Kwakta Market li Mission Drug Prevention and Control Campaign launch sāmi haira. Manipur Pollution Control Board wui Chairman MLA L Radhakishore, MLA S Bira, Bishnupur wui Deputy Commissioner, Churachandpur wui Deputy Commissioner Pawan Yadav, Shyamlal Punia, District khaniniwui Superintendent of Police kala Kwakta wui rujumnao tarākhala kazip chili rāzanga. Hunakhawui vang ithum break khuingarumsa. Goods and Services Tax, GST da register tawiraba taxpayer khudingmakna matam chāna GSTR 3B monthly return file tawiyu. September thāgi GSTR 3B return file tawbagi aroiba numitti October thāgi tang 20 dani. Sel changdana return file taunabagidamakta Old Guwahati High Court Building, North AOC Department gi Facilitation Center da lakpiduna return file tawiyu. Khanganjariba Department of Taxes, Government of BJP Lilong Mandal wui Booth Level Committee wui kazip akha Lilong Dairen Makhongli khuikā haira. BJP Manipur Pradesh wui State Executive Member MD Anwar Hussain kala khangatei member bingla kazip chili rāzanga. Kazip chili District Vice President L Rameshwar na matuimida Prime Minister Narendra Modi wui kathān azingli Thuikahai zingkum matiwui alungli reikasang ot mangā tarākha singkahaira da hānga. Aya Moirang Market li Loktak Dental Cosmetic and Implant Center shomihaira. Center wui maxillofacial radiologist Ahanthem Nanditana matuimida center chi mibingna dental treatment kala beautification facilities samphang khavai shomi kahaina da hānga. Manipur Press Club li aja zimiksho khani thangwui District Level Community wui Rehabilitation Conference haophok haira. National Institute for Empowering of Person with Multiple Disability, Chennai, kala All Manipur Disabled Handicapped Person Development Agency na ngarumlaga rungmi kahai conference chili resource person ngatateidana tuipong ngatateidawui maramli tamchitheimi haira. Social worker Oinam Roman kala North East Zonal Committee RCI wui Chairman Laishram Tokendra la conference chiwui haokaphok ranyei chili rāzanga. Oinam Roman na phongshokda, seikashinaobingwui vang ngaranmida khalei saikora chi athumli samphang ngasak khavai sāphalungra da hānga. Chief Minister N Biren li ngalei hiwui alungli kakathum masāda mathāmeithui kaji Chief Minister kala BJP na kapāna state bingwui ngachaili mathāmeithui kaji Chief Minister samkaphangwui vang NEROCA FC na ringkaphā tarākha phongshok haira. Aja historic sālāk kahai First Manipur Nagaland Inter College Debate Competition, Voices of Brotherhood, a Debating Festival kaji mingthon milaga Monopoly over the local market by immigrants is waning away the entrepreneurial spirit of the local youth kaji tuipong hili Senapati District Debating Society na ngarum rungmida Don Bosco College Maramli khuikā haira. Event chili Guiru Dongbang Ozukum, Honorable Minister PWD, Government of Nagaland na masowo sāmiya. Event chili masowona matuimida katamnaobingli confidence semkakā mang maningla hikathā event hina khongnai state khaniwui alungli khamashit khamano mataisang khavai ngasā ngasaksa da hānga. Don Bosco Maram College na talent khalei katamnao kachungkha semmi kahai chili masowona masot mihaira. Manipur kala Nagaland li leida khalei katamnaobing college ngatateidawui eina rālaga competition chili sharuk khuihaira. Competition chili ngarumda yangngailāk kahai items bing kala talents bingla sāchithei haira. World Osteoporosis Day campaign li khangashik leilaga aja awareness walk akha Dharamsala Thangal Market wui eina zatshok haira. Zatkashokwui ngarān ngayei chi Lions Club Imphal Valley eina International District 322D na ngarumlaga rungmi kahaina. Red Cross Society wui members bingla zatkashok chili sharuk khuiya. RIMS wui Director A Shanda na media bingli matuimida, osteoporosis prevent sākhavai hikathā awareness program singkakā hi darkar sāya da hānghaira. Osteoporosis disease, and this disease is a silent disease, particularly very common in the women, particularly when they attain the age more than 50 years. And the only thing is that when you notice is that when there is a fracture, particularly when they fallen down in the bathroom or something, and then when you diagnose, particularly in the long bone, in the femur. So that awareness program, what they are organizing, is really good for our Manipur society. Salai Holdings Private Limited wui Chairman Narengbam Samarjit na aja Secretary of UNESCO Club Manipur wui shim Cairo Thongju Part 2 li Vocational Training Center for Hills and Valley tharkatmi haira. Center chi UNESCO Club Manipur eina UN Day Observation Committee wui khangarān azingli shomi kahaina. Bakshikhong Zilla Parishad wui member CH Chasobanda, UNESCO Club Manipur wui Joint Secretary Dr. TH Chandramani athumla occasion chili rāzanga. N Samarjit na matuimida, yur jat ngatateida mashitmeida pānrum khavai mang maningla lansinrinla mathāsangmei ngasak khavai shomi kahaina da phongshok haira. ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯔꯥꯎ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Ajawui pao makuprangakha latluishida khamataiya pao hāngmili. Reikasang khuirā khavai state hili samphangda khaleiya lanbing mathāda shikachin darkar sāhaira da Governor Dr. Najma Heptulla na hānghaira. Kala North East Olympic Games ngareokida khaleiwui vang Khuman Lampak Sports Complex li sākhamathā otsin singkahaira. Ngazinwui pao hili kuphaira, pao nganāda khalei nathum saikorali mangphāmeisersa.